Morning ndine Jack. Nkhani ya lero ikutitengeranso ku South Africa. Dziko lotchuka kwambiri ndi dziko limene uchifwamba ndi kuphana ziti zinthu zoti zimachitika kwambiri angakhale lili dziko lokongola kwambiri. Akuti zinthu zimachitika chifukwa cha tsankho komanso umphawi. Anthu ambiri akukanika kupeza mwayi ochita zinthu zosiyanasiyana. Ndi nkhani ya lero ndi nkhani ya Thabo Bester. Nkhani ndaipanga chifukwa choti anthu ambiri andifunsa andipempha ma message kuti ndikambe nkhani ya Thabo Bester. Ndiye tatengani chakumwa ngati chomwera chilipo gwirani chomwera ticheze. Thabo Bester anabadwa chaka cha 1986 ndipo pa nthawi imene amabadwa mayi ake anali ndi zaka 16. Amakhala ku Johannesburg ku South Africa. Koma chifukwa choti mayi ake anali mwana anamtenga kukamusiya kwa agogo ake kuti agogo ake azimulera. Koma anali anthu ovutika kwambiri. Akukhala ndi agogo akeyo amayi ake samaona amayi ake samapanga zawo. Agogo ake anali ovutika amangopita kumagwira ntchito apa ndi apa m'makomo mwa anthu. Nde khomo lina limene amapita kugwirako ntchito kwambiri ndilone kuti limathandiza kumamulipiriranso nthawi zina fees Thabo uja chifukwa chonena kuti analibe china chilichonse. Ola agogo amapita kugwira ntchito apa ndi apa. Zinali zoti zinafika poti Thabo mpaka anapempha kuti kodi mungangondichita adopt ku family imeneyoyo, koma anayesera kumuthandiza koma mosakhalitsa agogo ake Thabo aja anamwalira. Ndi atamwalira Thabo uja samadziwa kuti walowera kuti. Skulu anayisira grade 5 chifukwa chonena kuti analibe direction komanso amangolephera. Nde anazisiya basi za skulu anangolowerera. Anthu samadziwa kuti Thabo ali kuti. Koma anapeza kuti walowa mtimagangi tinatake topanga za umbava basi ma street amaba kusowesa anthu mtendere ndizomwe amapanga basi. Nde anapezeka kuti kuba kuja sizinamtengere patali. Atafika zaka 19 anapeza kuti anagwidwa chifukwa cha fraud, anammanga. Anakhala prison miyezi 6. Kenako anamutulusa mndende muja. Atatuluka anapitirizabe zakubazicha. Anapita kukakhalano ndi mayi ake. Koma akukhala ndi mayi akeyo amapitiriza zakubazicha. Anapezeka kuti anapanga ma account a Facebook. Anali ndi ma Facebook account ambirimbiri osiyanasiyana. Ena amazipanga ngati kuti ndi agency ya ma modeling. Kuti atsikana azibwera kuti andife agency watisangalasa kwambiri bwera ukhale model wathu. Ndi akatero amabuka hotelo. Abuka hotelo muchansikana uja abwera kumene uja ku excited kuti ndikupita ku modeling. Amuzati ubweretse zinthu zako laptop chani kuti pali zinthu zonena kuti ulembe mu laptop mo usunge. Nsikana uja abwera akumana naye ku hotelo, amabuka room ya hotelo. Nsikana uja apita ndi zinthu zake akapita mmene muja ammenya ndikumubera chilichonse nkumuthamangisa zipita. Ndizomwe amapanga. Pa tsiku kuti amatha kuba ma laptop awiri kapena atatu. Ndi anali munthu oti amakhala ndi zinthu zodula fa zinthu zina ziyamagulitsa. Amakhala zinthu zodula amachena amavala bwino kwambiri. Koma analibe ntchito yeniyeni zomwe amapanga zina zobera azimayi choncho olo nkhalamba. Koma anthu ake nthawi zambiri amachita target azimayi. Nde Thabo akupitiriza zimene zicha anapezeka kuti anagwiririra atsikana awiri. Munjira yomweyo yomwe abweretsa ku hotelo ngati kuti iye ndi agency akufuna kuwapasa ntchito. Akapita kulumu kucha kuwabera anagwiririra azimayi awiri. Komanso anali ndi chibwezi. Nthawi imeneyo chibwezi yakecho dzina lake anali Nomfundo. Kaya surname yake ndingati Tiyulu kaya ndi Tuhulu. Nomfundo Tihulu. Kudera lochedwa Sunset Beach ku South Africa mu September 2011 mu hotel yomwe inali ku Sunset Beach iko panatuluka mzibambo wina. Anapita pa reception ndikukanena kuti ndikutuluka kaye koma mulumu yomwe ndinalimo muli chibwezi changa chikugona musachisokoneze, musamudzutse, musagogode pa khomo pake kufikira masana 2 koloko. Munthu uja nkunyamuka kumapita. Apa reception aja anavomera. Anakhala tsiku lonse mpaka 2 koloko. Kenako anapita kwa gogoda room ija anapeza palibe amene amatsegula. Anagogodaso pamene amene amatsegula. Kenako anakamuza manager kunena kuti tikugogoda room ija palibe amene akutuluka, palibe amene watuluka mu tsiku lonse. Nde a manager anayesera kugogoda nawonso palibe amene anatsegula. Kenako anatenga master key anatsegula. Anatutumuka anapeza mtsikana oti wabaidwa pa mtima apa ndi mpeni ndu anali wokufa. Anayimba phone ku police.
apolisi anabwera kuchita check anapeza kuti munthu uja waberedwa katundu wake analibe ma bank details ma bank card chani zonse analibe zaberedwa atachita check anapeza kuti zinali zosavuta foti analowa mu hotel mucha anachita check in kugwiritsa ntchito dzina lake lenileni mtsikana dzina lake anali Nomfundo chibwezi chake cha Thabo Pester ndipo mamuna uja anatuluka uja anali Thabo Pester ananena kuti musakamsokoneze muja ponena kuti musamsokoneze ufika 2 koloko kunali kudzipatsa nthawi yoti athawe nde apolisi amadziwa munthu amene akumusakasaka kuti ndani ndi Thabo Pester sipanatenge nthawi after 1 month anamugwira Thabo uja ndi anamuzenga milandu 3 mlandu woyamba wa fraud obera anthu mlandu wachiwiri okupha mlandu wachitatu anali kale ndi milandu atsikana awiri anagwiririra ndi atamufusa anavomera sanachite makani. And I feel that my rapes, especially the rape, because the murder, I feel that it was just a pure, we fight over a knife, somebody gets stabbed in the process, and it was not, if I wanted to stab her, I could have killed her in Durban, I could have killed her the first night we got to Cape Town, so that was not my intentions at all. If I wanted to kill her, I could have got her into Mthatha, where there's much less people, and got her into a bush BNB there, killed her there. So my intentions was never to kill anyone. My intentions were, with her, was straightforward. I liked her, and things got twisted whenever they got twisted, and we had a fight. The knife got out of hand. She got stabbed. I got stabbed in the process. I tried to stop it, and there's no one in this world, and there's a knife involved, and I'm wanted by cops. If I went to the cops and said we had a fight, she got stabbed in the process, no one was gonna believe me. So that's the first thing, because I thought of that. That was the first thing to do, obviously, wake up the owners of the BNB and let them come and then call the cops and get an ambulance there. But I thought if I do that, it's like me saying, okay, I did the murder. You understand? Chifukwa tata fufuza anapeza kunena kuti mena anambayamo nsikana anali akadali ndi moyo akanatha kuimba foni ku polisi kaya kuita na ambulance kuti azamuthandize koma anapanga chisankho chomusiya choncho. If anything atambaya ndi mpeni ucha akuti anayamba kumuvutisa kuti ampase mapin number ama bank card yake munthu oti akufa kumamuvutisa kuti andipase mapin number ako mpaka nsikana uja ataona kuti sakumuyankha anamusiya choncho iye chakutuluka mosa amatuluka nkumauza pa reception kunena kuti muli nsikana anali ndi ali moyo akanatha kumpulumutsa koma anapanga chisankho chimene chocho nde Thabo anazengedwa mlandu okuphawo anawuvomera 2012 mlandu ogwirira atsikana awiri aja anawuvomera 2011 nde Thabo anachitidwa sentence to life in prison nde inakhanga kuti nkhani yathera patipo pamenepo anamtenga ukamuyika ku prison. Pali mphekesera yonena kuti anthu ogwira ntchito mprison anauzidwa kuti asamacheze naye Thabo chifukwa choti anali wachikoka kwambiri ndipo amatha kuona munthu ngati wavutika ndalama amadziwa nde iye ndi munthu wa ndalama kwambiri koma atali ku prison kucha Thabo amapanga behave bwino kwambiri anali model prisoner chilichonse amamvera koma anali munthu wodzichepetsa mpaka na anapezeka kuti nkhani yake inatuluka ku mabodi amene amakambirana za ma prisoners iwo kuna kuti munthu uyu behavior yake ndi yabwino kwambiri tikuona ngati kuti watani wasintha mpaka anapanga review sentence yake kunena kuti kumuchosa pa life sentence kumpasa 30 years in prison chifukwa choti behavior yake chikhalidwe chake chinali chabwino kwambiri. Atakhala Thabo anapezeka kuti anapangaso ma Facebook account a fake aja kupanga ngati kuti ali ndi kampani yomanga manyumba makampani osiyanasiyana maina osiyanasiyana enda amamuthandiza kupanga zimezezi anali mzimayi uyu dzina lake Nandipha Magudumana. Nandipha ali ndi ana awiri. Nandipha anali doctor ku South Africa kapena ndine kuti ndi doctor munthu woti even following yake yaikulu amachita associate ndi ma celebrity anali ngati celebrity doctor munthu woti wochita bwino mzimayi wooneka bwino zonse zomuyendera wa ma business yake apart from udoktawo zinzonena kuti mzimayi wozindikira onena kuti amapezeka ma TV amayendera magalimoto apamwamba kwambiri manyumba apamwamba zinthu zoyenda basi nde Nandipha anampanga contact Thabo kundende fayoti amamudziwa anakumana naye imene Nandipha anali ku university ndi amadziwana naye ndi anachita reach out kukamba kumachita communicate ndi Thabo uja akuchita communicate kena kumpaka zinafika poti Thabo kuyamba kumamuitana Nandipha kuti bwera uzandione Nandipha mpaka kumapita ku prison kuchoma kamuona Thabo
mpaka na anthu kupeza kuti ayamba chibwezi choncho. Patatha zaka 10 Thabo ali mu ndende, mu chaka cha 2022 kunabwera uthenga kunena kuti kwachitika zodabwitsa kwambiri mu cell number 35. Mu cell number 35 na cell ya Thabo Bester anapezeka kuti anabwera uthenga unena kuti Thabo waphedwa kaya wadzipha ndipo wayatsika moto. Anapezadi munthu onena kuti wapseratu ovuta kunjira identify koma munthuyo wafa. Nde kunabwera family yake nkupezeka kuti anali Nandipha uja ananena kuti ndine family yake, ndine mkazi wache ndikuzampanga identify. Nandipha anampangadi identify kunena kuti ndamuona ndi ndanidi ndi Thabo watani wamwalira nditenga maliro. Koma apolisi anamukaniza kutenga maliro, anati ayezekaye asanatuluse maliro. Anthu ananena kuti basi kutchuka kuti Thabo watani Thabo Bester wamwalira. Koma anapeza kuti anapanga autopsy thupi limene lichali lomwe linapsyali. Ndi atachita autopsy anapeza kuti ndibodza si Thabo. Munthu amene waphedwa si Thabo Bester. Munthu omwalirayo si Thabo. Munthu omwalirayo analionena kuti anali wamfupi komanso anayesa DNA ya amayi ake a Thabo nkuweza thupi lija nkupeza kuti si mwana wawo. Mpamene anadziwira kuti zonse zija ndi zabodza, ndipo Thabo Bester wathawa mprison, ndipo wamuthandiza kuthawa ndi Nandipha. Uyu ndi Katlego Mpholo. Mu chaka cha 2022 anali ndi zaka 30. Makolo ake analandira uthenga kuchoka ku polisi kunena kuti mwana wanu wangogwa pansi ndipo wamwalira. Anamwalira ku Bloemfontein, South Africa komweko. Makolo ake ndi abale ake ananyamuka kupita ku mochari kumene anauzidwa kuti anali kuti akatenge maliro, koma sanakapezeko maliro aliwonse. Adafufuza ndi kuvuta kunena kuti mwana wathu ali kuti, mpamene amauzidwa kunena kuti sitikudziwa kuti ali kuti. Ndi anatenga mayi ake Katlego kukawayeza, ndikuyeza so thupi lija analipeza ku prison kumene kunali Thabo Bester, nkupeza kuti amene anamwalira anaotchedwa uja anali Katlego. Komanso omuyeza Katlego anapeza kuti pamutu pake panali pokhapika. Anapeza kuti nkhani yonseyo imadziwika koma apolisi palibe chimene anachita, anangokhala chete. Anapezeka kuti munthu amene anali journalist wina wake atayimva nkhanicha anayitulusa, mpamene anakhala ngati kuti wayiziulula zonse zija kuti Thabo Bester ali moyo, anatuluka mu ndende. Nkuzapeza kuti anamujambula chithunzi ali mu shop. Anthu ena anamuona ali mu shop, koma mu shopumo sanaliso yekha, anali limodzi ndi Nandipha. Amakakhala ku nyumba kwa Nandipha ku Sandton. Rent ya nyumba amalipira 70,000 rands pa mwezi, chifukwa choti anala kupitirizabe zawo zobazija. Nde journalist ujaso anachita kutulusa report yonse ya autopsy yomwe anamuyeza, anayeza thupi lokufa lija. Ataliba kumochale kuja analipitisa ku prison kuja nkukaliyatsa kunama kuti anali ndani, anali Thabo Bester wafa. Pamene Thabo Bester anangovala zinthu ngati kuti security guard, nkuvala chipewa nkutuluka mbali nayi kuthawa kunali komweko. Ogwira ntchito mprison anauzidwa kuti asamacheze naye aja, anayamba kucheza naye nkuyamba kumalipiridwa kuposa amene akulipiridwira ku prison iko. Nkupeze kuti anauzidwa kunena kuti muzimise ma CCTV. Nde anthu angapo ku prison anamuthandiza kuthawa. Abambo ake Nandipha ali ndi mulandu oti iwowo analowerera powathandiza kutenga thupi lija kumochale kulipititsa ku prison kuti likaotchedwe. Nde zonsezo zinali zopangana. Panatha chaka Nandipha ndi Thabo akupanga za fake zawo, makampani a fake nkumabera anthu. Thabo Bester akubisalabe ku nyumba kwa Nandipha. Kenako boma linalowerera April 2023 pameneno boma linatani linalengeza kuti tikusakasaka Thabo Bester ndikupereka reward kuti amene atatipasa information yomwe itatithandiza kumugwirayo timulipira 100,000 rand. Kampani yomwe amayigwisa ntchito ina inali yoyo Arun Companies. Ndi atachukisa chonchija anthu aja anathawa. Dziko lomwe anasankha kuti athawire kunali ku Tanzania. Anapita ku Tanzania kuja mosakhalitsa, anasankha kuti athaweko ku Tanzania kuja apite ku Kenya. Nde ali munjira kuti akupita ku Kenya, a Interpol anagwira. Thabo anapezeka ndi passport ya ngati kuti ndi American citizen, koma dzina la chilendo ili ndi nkhope ya iye. Anthu awiri wanabwezedwa kupita ku South Africa
kumenenso anthu ena onse anawathandiza kuthawa aja anagwidwa nawonso onse komweko nkuyamba kuzengedwa milandu. Ndipo milandupo sizinavute. Thabo Bester kuti anali atamuchosera dzaka, anali ataseva kale 10 years kunangosala 20 kuti azatuluke, anamubwezeresera life sentence yoyambirira ija kunena kuti ifa cha good behavior, koma ifa cha zomwe anapanga kuthawa ku prison anamubwezereseraso sentence yake inabwerera, anachita reinstate kukhala life in prison nkumbwezeresa iyeyo, anamugamula anabwerera chigamulo chake. Komano atsala ndi Nandipha, abambo ake Nandipha, magadi ena ozengedwa milandu onse pamodzi alipo 8. Nde atapita mu khoti imene amapangira koyamba amati kukumana ndi Nandiphayo, Thabo Bester ayo amachita kucheza, kugwirana manja, kuseka ngati zabwinobwino. Nde Nandipha anayesera kupempha belo, amaona ngati amutulutsa, koma anakana, asanampase belo. Milanduyo ikadalipobe. Nde nkhani yambiri kuchokera pa Nandipha ndi anthu ena onsewa ndikuzonera kuti ndi ma allegations, chifukwa choti sanawapeze olakwa, sanawagamule, ndi onse ndi ma allegations, ndi anthu oti akuganiziridwa kuti anapanga zinthuzi. Kufikira pamene adzawachite convict, adzawapatse chigamulo, pamene tinganene kuti analakwa izi. Kusiyana ndi Thabo Bester, anavomera kale, anampanga convict, anampeza kuti anaphadi anthu. Awapa anangodzonjezera mulandu wina otani othawa ku prison. Nde ulendo uno anamusintha, anachoka ku prison kumene anali kuja anamuyikano ku maximum prison, kunena kuti security yake ili tight kwambiri. Nde last time anapita ku court Nandipha wasintha, kaya kusintha kweni sakumuyankhulanso Thabo. Zongo ndivuta kumvetsa kuti munthu ngati Nandipha wabuilda career yake, moyo wabwino, ali ndi ana ake, chomwe angataite zonsezo chifukwa choti cha munthu oti anapanga kale chisankho ali kale ku prison ndi chani. Ndi so far nkhani ndi mmene ilili, anthu ambiri anafunsa, ndi mmene ndayichitira understanding nkhani ya Thabo Bester ndi Nandipha ndi imeneyo. Zikomo kwambiri.